Hello, I'm Dr. Momong and once again welcome back to my YouTube channel. Ami khan logoti aji health talk kata ekta para ana tu ase hepatitis A aro hepatitis E laga olop khobole mon ase. Hepatitis A olai dia tu RNA virus para olai dia laga ekta ase aro etu mode of transmission kinaka kurina ekjon ekjon ke lagi kena jai etu hepatitis A tu koile tu etu virus tu etu fecal oral mode of transmission ekta ase. Bimar tu lagi lagi na human to human jai na toilet te jabo etu aro hat khan bhal para bi sapha nukuri na aro pani khan khalo khan te chui kena na enaka kurishile tate para bi aro khabo moikhan ingest kuribo aro moikhan ki khai ase tate infected already virus tu infected kurina thaki tate para aro moikhan ke jabo enaka cycle tu rotate kuri. Etu laga symptoms khan tu ki ase koile tu apuni body bikhabo, loss of appetite, fever thakibo, takhan khurai kena ahibo, ulti kuribole mon jabo, aro bhal para kha lua khan bhal para nakhai, etu karne pet khan bi bikhai thake, apuni pet khan bi phulibo, ketiaba tu urine khan pass kuri time te bi clear para najabo, olop darkish color hoi jabo. Suku khan kenjang diba, etu khan hat khan bi pale kurina komjor hoi jabo. Hepatitis A tu self limiting ase, aro etu para tai tu eman chronic stage te tu najai na, kunuba cases te tu symptoms bi eman tu nathake. Para tak fluid khan bishi khai thakibi, fry khan nohoile bi bishi oil food khan nohoile spicy etu khan eman jhal khan bi nakhabi, boil water khabi, aro parishe koile tu kha lua te bi olop watery form te use kuribi, aro alcohol khan, drinks khan avoid kuribi. Hand wash tu bishi important ase na. Crowded places khan nishina te bishi etu infectious bimar tu philai kena jai. Kunuba careful hoile bi because of someone's carelessness enaka lagi lagi kena jai. Etu karne apuni nijor apuni hushar kuribo lage. Hygiene tu bishi maintain kuribole important ase. Etu hepatitis A aro E tu bi kinaka kurina janibo koile tu apuni khan test khan lobole pare, through blood test aro urine test khan lukina apuni etu liver enzyme khan SGOT, SGPT, bilirubin etu khan laga ami khan etu value dikhibo apuni laga etu increase hoina thakibo na. Aro etu hi nohoi, ultrasound khan nishina para bi apuni la extension kiman tak liver tu damage hoina ase nohoile bi kiman tak te apuni etu problem ase etu ultrasound aro CT scan khan bi lobo pare. Or further jabole mon chale tu moikhan antibodies, antigen etu laga hepatitis laga etu moikhan tate etu la test khan bi lobole pare na, IgM antibodies laga. Hepatitis E tu bi almost ki A laga koi kena ase etu nishina hi ase, just that etu hepatitis E tu transmission tu it can be human to human or even animal to human. Etu hi difference ase. Otherwise, etu E tu bi RNA virus para olai dia laga hi ase. Etu fecal oral mode of transmission ase. Spread kura tu koa nishina human to human plus animal para bi hobo pare na. For example, kauri khan nishina bahar te hi rakhi dise koile tai khan para etu khai kena stool pass kura tu kauri paikhana khan tu enaka kauri laga tate para bi hepatitis E virus tu tate bi thake. Tate para barefoot khan birabo enaka hoise koile tu tate para bi manu logoti ahibole cycle kuribole chances ase. Hepatitis A nishina ase aro symptoms khan bi almost similar ase. Within 6 months ena tai nijor ene bhal hoi jabo. Self limiting ase. Liver damage kuribole, cirrhosis, liver cancer eman tak la stage tu najabo. A aro E tu almost similar ase. Etu karne etu duita club kurina koise aro etu duita bi curable ase na, don't worry, apuni etu khan problem ase koile tu, etu curable ase. Do's and don'ts khan ki koise, etu follow kurise koile apuni ene bhal hoi jabo. So take care of your health. Thank you.